Carai amicoi, hodiaŭ ni presentos al vi albumon Revado. Antaŭ ĉio bonvole apprezzu fragmenton de la canto La tra deserta comercisto. Ene della albumo estas dek titoloi por gustumi la belsonetson de la internacia lingvo Esperanto kaj dek titoloi en la itala, karakterizitaj pere de elvoka sono. Tion proponas Reverie, profesia itala bando kreita en 1996 de la milana muzikisto, komponisto kaj gitaristo Valerio Vado. Sekve estas intervjuo farita de nia raportistino Lina al Andrea Fontana, membro de Reverie. Revado estas la kvina albumo de la bando, kaj ankaŭ la plej ambicia ĝis nun, do ĉi tie mi petas, ke vi iom konigu ĝin, ĉu bone? Nu, Revado estas, kiel vi diris, la kvina albumo de la bando Revri, itala bando el Milano, norda urbo de Italujo. Kaj tiu ĉi albumo estas albumo duobla. Fakte temas pri albumo en la itala, disco en la itala, tio aldoniĝas disco en Esperanto. La kantoj naskiĝis unue en Esperanto kaj poste estis faritaj la versioj en la itala. Revado estas la traduko en Esperanto de la nomo de la grupo mem, Reveri. La duobla albumo estas do konsistigita de 12 kantoj. Temas pri 10 kantoj en Esperanto, en la disco en Esperanto, kaj la samaj kantoj, la sama enhavo, mi diru, estis poste tradukita alla itala fare de Dallas Emiliano kaj amiko Pierluigi Cinquantini, kiu tre bonvole faris por mi la traduko in el Esperanto, el la origina versio in Esperanto, alla itala. Ĝi estas la unua kompleta eksperimento kun Esperanto de tiu ĉi grupo, kiu origine ne ludis en Esperanto, kaj la celo estis eksperimenti ankaŭ per la lingvo Esperanto, por pristudi, por esplori la artajn ecojn, la artajn kapablojn de la lingvo. Mi ankaŭ povas diri, ke ĝi estis eldonita, produktita recte fare della gruppo con labore con Itala eldonisto kaj Itala produktisto kaj nun ĝi estas distribuata en Esperantujo de Vinilcosmo de Floreal Martorell. Do ĝi estas facile trovebla en interreto en la retejo de Vinilcosmo kaj en fisika formo kai en el sutebla formo. Post el dono de la albumo, kiajn recenzojn aŭ reagojn vi ricevis aŭ scias? Tiam plurajn recenzojn, komentojn, ĉefe fare de neesperantistaj gazetoj, ĉar la albumo unue celas la mondo neesperantista, la ekstera mondo, ni diru tiel, kaj pluraj revuoj fakaj pri muziko, pri precipe pri la tiel nomata etnoprogresiva muziko, kiu estas la genro de muziko esplorata de Reverie. Nu, tiaj revuoj precipe en Italujo, Francujo kaj Britujo fare esplora in retenzo in cui generale estas tre positivai. La facto ple interessa por ni estas che generale pli placis la parto la disco en Esperanto o la parto en la itala. Do por ni estis suffice curage provi el doni disco en Esperanto por publico ne esperantista, antaŭe ni ne
dis ni ne povis imagi kiel tia disco estos acceptata au ne acceptata fare de esperantistoi, kaj ni rimarkas ke nu spertuloj pri tia genro de muziko tre ŝatas ĝuste la diskon en Esperanto. Cetere krom recenzoj en fakaj revuoj ni ankaŭ jam estis invititaj en pluraj radiostacioj italaj, kie ni prezentis ni albumon, kaj lastatempe ni estis intervjuataj fare de la itala nacia radio. La uso de Esperanto fakte vecigis multe da intereso fare della viuantoi. Scienas che la electo proponi esperanton alla ne esperantistoi estas tutte trafa electo, char nu, ne esperantistoi shatas la discon. Se iui volas accedi la discon, to kie accedeblas? Yes, kiel mi diris, nu, mi vendas la discon anca orecte, sed por faciligi al esperantisto la troveblezzo della disco, mi trovis interconsenton con Flo Martorell de Vinil Cosmo. Flo estis vere gentila cae disponibla, che ni trovis interconsenton chiu permessas facte all'esperantisto e accetti la discon e la mal pli alta preso. Do facte costas vere mal multe, temas che mi diris pri du disco e de facte la costo estas mal pli alta ol tiu de unu sola disco. Mi credas che generale esperantisto e bone conas la reteio in de Flo Martorell de Vinil Cosmo, ciu case estas facile trovi ilin per interreto, per esempio per Google au aliei serciloi, estas suffice serci Vinil Cosmo, la nomon Vinil Cosmo, cae per tio oni povas attingi cae la reteion, cae la reteion el kiwi la disco estas el shutebla, do la preso estas ec mal pli alta, char ne estas sendo costoin cae generale mo potri dossiero in mal pli costas ol concreta fisica disco, compreneble. Do, la cefa maniero por esperantisto e trovin in estas exploati la reteio in de Vinil Cosmo. Tiui qui provos serci nin per aliai reteioi vidos che facte la preso de Vinil Cosmo estas absolute la mal pli alta. Do Vinil Cosmo estas la plei bona loco por accedi la discon su ne? Yes, estas la plei bona loco, cae nu estas vere gravega institucio por esperanto culturo cae esperanto musico, do mi invitas ciuin subteni gin cae malcovri la tre belan musicon vendatan del Vinil Cosmo. Generale, nenur revado, compreneble. Carai amicoi, fine bonvole apprezzu alian canton, Silco Vojo.